Seoses suurõppusega Siil võib tavapärasest rohkem meie liikluses märgata Kaitseväe kolonne. Suurõppuse eesmärk on harjutada Eesti Vabariigi kaitsmist koostöös Eesti kaitsejõudude ning liitlasüksustega. Lisaks tavapärastele Kaitseväe kolonnidele liiguvad ka treilerveokid, mis on koormatud soomustehnikaga. Suurte veoste eskortimisel on reeglina kasutatud sõjaväepolitsei või liikumis- ja veoteenistusabi. Kaitseüksused liiguvad maanteedel kolonnides ehk siis struktureeritult. Kolonnide liikumisel me valime marsruudid ja liikumisajad sellised, et me võimalikult vähe koormaks tavalist liiklust ja üldist liiklust. Kohtudes Kaitseväe kolonniga tasuks igal juhul varuda kannatust, möödasõitudel veenduda selle möödasõidu ohutuses, kuna tegemist on ikkagi raskeveokitega. Nähes kolonni ees või lõpus alarmsõidukid või teedel liiklusreguleerijaid, siis kindlasti tuleb järgida nende juhiseid selleks, et see tegevus oleks ohutu. Ja Kaitseväe kolonnid iga natukese aja tagant teevad tee ääres peatusi selleks, et kõik ülejäänud autod, kes sinna taha on jäänud, saaksid sealt mööduda. The hets are very long, they're nearly 24 meters long. There are lots of blind spots. It can be quite dangerous nipping into the space in between the vehicles. So the vehicle weighs 46 tonne without a load. With a load it can be anything up to 110 tonne. So like I say, it's 24 meters long, so it's a big vehicle and it takes a long time to brake. Juhul kui märkate vilkuritega saateautosid, siis see tähendab, et kolonnis on tegu suurte veostega. Seoses sellega paneb Kaitsevägi südamele, et varuda tuleks aega ning jääda kannatlikuks. Kui julgestusauto annab märku, et möödasõit on keelatud, on eespool kitsaskoht või toimub reguleeritud manööver. Sellisel juhul on kolonni vahele sõitmine ohtlik. Lubatud möödasõidu puhul tasuks veenduda möödasõidu ohutuses, et hoida nii ennast kui ka kaasliiklejaid. Panustage riigikaitsesse viisakalt liigeldes.